el día de hoy vamos a ver algo que probablemente van ustedes a identificarse con ellos y les involucra. Today we're going to be looking at something which will probably identify yourself with and hopefully you get involved in. Porque aquí hay mucha gente que tiene vida nueva. Because here there are many people Amen. that have new life. Amen. Pues el título de esta prédica es: ahora que tienes vida nueva, tú podrías haber estado en la Biblia. So now the title of my sermon today is, now that you have new life, you could have been in the Bible. En la Biblia hay pocas historias que no tienen muchas dificultades. In the Bible, there's many stories that don't have many difficulties. Aunque todas ellas salen bien, Even though the end always works out well, y no necesariamente como nosotros hubiéramos esperado. and perhaps not in the way in which we would have hoped for it to finish, Pero sin lugar a dudas, Dios manifiesta su gran poder. but no, without a doubt, God manifests His great power. Sin lugar a dudas, esta es una de esas historias. And without doubt, the story that we're about to read is one of those. Y solamente tiene 3 personajes, And there's only 3 people, 3 characters in the story, para los que estén contando. for those of you who are accounting. Uno de ellos es Felipe, One of them is Philip. discípulo de la iglesia primitiva. He was a disciple of the primitive church. Este hombre tenía una inclinación muy seria por ayudar a los gentiles, a los perdidos. Siempre estaban en su He corazón. had a great inclination to helping those who were lost, especially the Gentiles. That's what he had in his heart. Él amaba a la gente que no conocía a Dios. He loved the people who did not know the Lord. Un buen día, Dios lo instruyó que fuera al sur, rumbo a Gaza. One day, the Lord instructed him to go south to Gaza. Él estaba en Jerusalén. He was in Jerusalem at the time. Este era un camino que no circulaba mucha gente, This was a road that was not very well traveled. medio desierto, It was in the desert. ya que la antigua Gaza había sido destruida como 100 años antes de que viniera Cristo. Because the old Gaza had been destroyed about 100 years before Christ came to the earth. Esa área estaba desierta. So it was like a deserted area. La nueva Gaza había sido construida como 57 años antes de Jesucristo. And the new Gaza had been built about 57 years before Christ. Ahí se encontraba la ladera del mar, And it was on the edge of the sea, al sur de la antigua ciudad. to the south of the old city. Era el reino de los etíopes. And it was a kingdom of the Ethiopians. Y este lugar estaba delimitado por el río Nilo. And the river Nile was one of the borders of this land of Gaza. Ahí el rey se le consideró que era Dios, And in fue that land, deidificado, in that land, they thought that their king was God. y consideraron que era muy santo And they thought that their king was very holy. They y considered que him no a se podía deity, meter en asuntos mundanos. and that he couldn't get mixed up in earthly things. Entonces su mamá tomó cargo. So his mother would take charge of things. Y el etíope que estamos viendo hoy era el tesorero de todo este reino, de todas And las this riquezas y de Ethiopian todas las that we're going to be tierras. looking at today was the treasurer of the whole kingdom. He was in charge of all the wealth. El hijo de esta señora estaba considerado como el hijo del sol. And so the son of this Ethiopian king took care of everything, but the son was considered the son of the sun. The Mucha influencia de los egipcios, por sun that supuesto. shines, that is. They had a lot of Egyptian influence. Bueno, Felipe atendió a la instrucción. Philip listened to the instruction he was given. No fue como Jonás. He wasn't like Jonah. Él sí atendió. Philip listened. Entonces, como tú, Like you, of course. si el Espíritu te habla, atiendes. If the Spirit speaks to you, I'm sure you're No right sales there. en sentido contrario. Don't run the opposite way like Jonah did. Cuando fue para allá se encontró con este funcionario de Etiopía que le estoy comentando. So when Philip went to the road to Gaza, he found himself face to face with the Ethiopian official. Esto debió ser más o menos medio intimidante para Felipe, This was probably being quite intimidating for Philip. ya que sería el equivalente a que tú te subieras a una motocicleta It would be as if saying you got on a motorbike y que alcanzares al secretario de Economía, que está bien grande, and that you went and caught up with the Secretary of the Economy or State, let's say. y al alcanzarlo tal vez al aparejarte en un semáforo, And when you came alongside them at a traffic light, oyes que lee en voz alta la Biblia you hear the official reading the Bible out loud, y le ofreces tus servicios. and you offer your services to them. Bueno, eso fue exactamente lo que hizo Felipe. Well, this is exactly what Philip did. Le dijo, ¿entiendes lo que lees? He said to him, "Do you understand what you're reading?" La respuesta que tuvo fue,
¿cómo he de entender si no hay nadie que me explique? And the answer he received was, how can I understand if I have no one to explain to me? Así Felipe dio el primer mini estudio bíblico en una carroza. And that's how Philip gave his first mini Bible study aboard a chariot. La explicación le produce tal convicción al etíope The explanation that Philip gives produces such conviction in the Ethiopian que pide bautizarse en el mismo día. that he asked to be baptized at that same time. Y luego, saben ustedes la historia, And then se you know the separan. rest of the story. Then they separate. Felipe se va por un lado y el etíope se va por otro. Philip goes one way and the Ethiopian continues on his way. La historia tiene un final feliz. The story has a happy ending. Felipe enseña, Philip teaches, el etíope entiende y obedece, the Ethiopian understands and obeys, y el evangelio se envía al África. and the gospel gets taken to Africa. Pero esa no es toda la historia. But that's not the whole story. ¿Recuerdas que hablamos de 3 personajes? Remember we were speaking that there were 3 characters in this story. Y por ahora solo contamos 2. So right now we've only covered 2, Felipe y el etíope. Philip and the Ethiopian. Los que han leído la Biblia vieron al tercero. Those of you who know the Bible, you know who the third one was? Y si no, pues vamos a leerlo brevemente en Hechos 29 y If you 30. don't, let's go to El libro de los Acts Hechos, 29, capítulo 8, versículos 29 y 30. Acts 8, 29 and 30. Dice así: Creo que es antes. I think it's 26. y el Espíritu dijo a Felipe: acércate y júntate a ese carro. Acudiendo Felipe le oyó que leía al profeta Isaías y dijo: pero ¿entiendes lo que lees? The Spirit told Philip, "Go to that chariot and stay near it." Then Philip ran up to the chariot and heard the man reading Isaiah the prophet. "Do you understand what you are reading?" Philip asked. Señores, el tercer personaje es Dios mismo. The third character in this story is God himself. De hecho, se lee el Espíritu Santo, Here you read the Spirit, the Holy Spirit. ya que fue Él el que instruyó a Felipe. He was the one who instructed Philip. Así que podemos ver que Dios preparó todo este escenario. So God prepared this whole scene. Vio a este hombre piadoso que venía de Jerusalén, He saw this pious man coming on his way él back from proveniendo Jerusalem. él de Etiopía, He'd come from Ethiopia to Jerusalem and y was fue a now going Jerusalén a back. adorar. He went to Jerusalem to worship. Había muchos religiosos que no eran judíos, There were many religious people in those days that weren't Jews. y por allá oyó a Pedro. And while he was in Jerusalem, he'd heard Peter speak. Cuando Pedro le predicó a 3,000 gentes y todas oyeron en cada lengua lo que decía, Remember when Peter preached and 3,000 people heard in their own tongue? y entonces se quedó pasmado, He was like really shocked, interesado. interested. El Espíritu vio su confusión por lo que leía. And the Spirit saw his confusion, is what Y we can decidió deduce from what we resolverla. read. And then the Spirit decides to resolve his doubt. Dios buscó en Jerusalén a alguien con nueva vida God looked for somebody in Jerusalem with new life, y encontró a Felipe. and he found Philip. Y a lo mejor pensamos que Felipe era un tipazo de primera. Maybe we think Philip was like a really cool guy. Sí, a lo mejor sí lo era. Maybe he was. Y que ya tenía acceso especial a los lugares altos. Maybe he had special access to the high places. Por lo cual debería tener un receptor de llamadas de esos que todavía no se hacen. Maybe he would have had one of those caller ID things which still weren't invented, Ya que este no tenía mensualidad, because there was no monthly payment for this one. ni se llamaba Telcel. And it wasn't called Telcel either. Esto aconteció en el primer siglo. This happened in the 1st century. Así que no hubo nada de eso de Felipe, repórtate. So there was no little text message. Te habla el Philip, Espíritu, te the habla el Holy Espíritu, Spirit's Felipe. calling you. Tengo un negrito, un etíope por ahí que quiero que vayas a ver. I got a little black guy that I Estoy want you to ocupado, go. Señor, espérame, que estoy preach aquí to comiéndome him. unos tacos. Excuse me, Lord, I can't go right now. I'm eating some No hubo ni una tacos. excusa. There was not one excuse. Y no sé si así se comunicaron, pero definitivamente no fue con tecnología. I don't know how they communicated, but it definitely wasn't by technology. ¿Cómo sucedió esto? So how did this happen?
Bueno, si recordamos que Pablo, If we remember Paul, en una de sus cartas in one of his letters, a los nuevos convertidos y a ti y a mí, nos believers, dice, both to you and I, said, exhortando, exhorting you andad en el Espíritu, to walk in the Spirit. andad en el Espíritu. Walk in the Spirit. Esta palabra no es una opción, This isn't optional to walk or be in este the es un Spirit. mandato. This is a command, an order. Esto, como decimos, es un imperativo. It's an imperative command. Esto significa que hay acción This means there's going to be action, en progreso, progress, no solos, sino con el Espíritu de Dios. not alone, but with God's Spirit. Andad en el Espíritu. Walk or be in the Spirit. Pablo nos urge a todos a hacer esto. Paul tells us all to do this. Quiere decir que Pablo nos quiere decir que queremos que el Espíritu controle nuestra conducta. Paul is telling us that he wants the Spirit to control our conduct. Por ese ímpetu, por esa fuerza interna de Él. That's why there's that impetuous, that urging way of him telling us this. Ya que haciendo esto, Because when doing this, es la manera en que no caeremos en el poder interno que guía al mal. it's the only way that we can control that inner power in ourselves that guides us to do wrong. Y así tú nunca caerás ante los deseos de la carne. And if you have the Holy Spirit with you, then you're not going to fall victim to the desires of the flesh. Andad en el Espíritu. If you are in the Spirit, walking in the Spirit. Asimismo dijo en Romanos, en Romanos, todos los que son guiados por el Espíritu de Dios, estos son hijos de Dios. And it says in Romans, all who are guided by the Holy Spirit are sons of God. De escuchar hablar a muchos que dicen creer en Dios, When you listen to many people who say they believe in God, se pensaría que no creen en estos versículos you would think that they wouldn't believe in these verses. y que al parecer tampoco creen en la Trinidad, pareciéndose a los testigos de Jehová. And it's almost as if they don't believe in the Trinity, bearing a likeness to the Jehovah's Witnesses. Ya que hablamos mucho acerca del Padre, Because we speak often about the Father, estudiamos acerca del Hijo, we study greatly about the Son. pero cuando se trata del Espíritu When it Santo, comes to the Holy Spirit, en el mejor de los casos estamos confundidos. in the best case scenario, we're confused. ¿Lenguas? Does that mean talking in tongues? A mí no me ha tocado lenguas. Oh, I've never spoken a tongue. Confundidos. People are confused. Y en el peor, atemorizados. And in the worst case, scared, terrorized. Confundidos porque no se les ha enseñado. Confused because they've not been taught. Atemorizados porque se les ha enseñado que teman. Fearful because they've been taught to fear. No vais a pecar contra el Espíritu Santo porque ese no, pero nunca se perdona. Don't go and sin against the Holy Spirit because that is the only unforgivable sin. Como sabemos, As we know, el Espíritu Santo, the Holy Spirit, su presencia fue otorgada a nosotros por el mismo Señor Jesucristo, His presence was gifted to us by the Lord Jesus Himself para que lleváramos a cabo su obra. so that we would be able to carry out His work. Y se recuerdan lo que dijo al final de Mateo: Do you remember what He said at the He end of aquí, yo Matthew? estoy con vosotros todos los días He said, Lo, I am with you all the days hasta el fin del mundo, until the end of the world. porque sí va a haber un fin del mundo. Because there will be an end to this world. Así que, señores, ya no estamos solos. So, brothers and sisters, we're not alone. Él está contigo todos y cada uno de los días de tu vida, los que falten para el fin del mundo He o is para el with fin you. de tu existencia. Every single day of your life, now until the end of your existence. Amén. Amen. Definitivamente. Definitely amen. El Espíritu Santo nos Holy ayuda en Spirit tres sentidos. helps us in three ways. Hacia adentro, al concedernos frutos del Espíritu. Within, to give us fruits of the Spirit. El que quiere ir después puede ir a Gálatas You can 5, go to 22 y Galatians 24. 5, 22 and 23 if you want to know what the fruits of the Spirit are. Hacia arriba, al interceder por nosotros, como dice Romanos 8:26, que el Espíritu intercede por nosotros con gemidos indecibles. In an upward motion, the Holy Spirit intercedes for us in a way that we cannot express in words. Y hacia afuera, al derramar el amor de Dios en nuestros corazones, como dice Romanos 5:5. And as it says in Romans, outward, He sheds abroad His love in our hearts. O sea que quiero dejar claro que en la evangelización el Espíritu Santo But I want to make it es clear el que cubre el escenario. that the evangelization of the Holy Spirit is that which covers the scenery of this story we just read.
Así que él es el que se encarga, por así decirlo. He's the one in charge. Si el discípulo enseña es porque el Espíritu enseña al discípulo. The disciple teaches, it's because the Spirit teaches him. Como dice Lucas 12:12. As it says in Lucas 12:12. Si el oyente, If como the el etíope, hearer, like the Ethiopian, entra en convicción, comes to conviction, es porque el Espíritu ha penetrado en él. it means the Holy Spirit has penetrated his heart. Juan 16:10. John 16:10. Si el oyente se convierte, es por el poder transformador del Espíritu Santo. If the hearer is converted, it's by the transforming power of the Holy Spirit. Si el creyente madura y cree y crece, es porque el Espíritu le hace competente. If the believer grows and becomes more mature, it's because the Holy Spirit has him grow. Así que es un trabajo del Espíritu que tú haces con él. So it's a work of the Spirit which you do in conjunction with him. Así que en ti obra el mismo Espíritu que obró en Felipe, So the same Spirit works in you that worked in Philip, aunque algunos no creen, even though some of you may not believe that, porque siguen siendo cautelosos. because you're still very careful. Casi los puedes oír entre dientes. You can almost hear them. Es que Felipe tenía algo que yo no tengo. Well, Philip had something that I didn't have. De hecho, nunca he escuchado la voz de un ángel. You know what? I've never heard the voice of an angel. ¿Y cómo podremos saber si Felipe sí? How do we know if Philip actually heard the voice of an angel? Veamos, un ángel habla al oído Do we see an angel speaking to his ear? o a la mente de Felipe. Or was it to his mind? El hecho es que Felipe entiende perfectamente todas las instrucciones The thing is, Philip understood to a T all the instructions, y no le dan ninguna alternativa. and he doesn't allow himself any other alternative. Era necesario que este diácono fuera. It was necessary that this deacon had to go. Pero tú, ¿acaso has escuchado la voz del Espíritu? Have you heard the voice of the Spirit? ¿Acaso has sentido el toque que te mueve a testificar, Have you ever felt that touch which moves you to testify, a decirles to tell people lo que ha ocurrido? what's happened? ¿Acaso no te ha pasado a ti? Has this not ever happened to you? Por ejemplo, ves a alguien que no has visto en mucho tiempo. For example, maybe you run into somebody that you haven't seen in a long time. De aquí a Cabo San Lucas nos visita mucha gente. We get lots of visitors here in Cabo San Lucas. Vas a comer con él, You go and have lunch with them, pero enseguida sientes la tensión. but soon you feel like tension. Él no conoce a Dios. He doesn't know the Lord. Está más frío que un glaciar. He's colder than a glacier. Ves que algo no anda bien, You know that something's not right. pero sientes una inquietud que rehúsa estar en silencio. But you feel like something in your anxiety which cannot be calmed. Así que le compartes del amor de Dios. So you share with him about the love of God. Te preguntas, ¿cómo responderá este hombre? And I would ask you, how would this man respond? Lo dejas You leave them, y luego necesitas ves la urgencia de hablarle nuevamente. but then you feel an urgency to speak with them again. Seguro que necesitas seguimiento. Surely you need to do some follow-up. Le llamas You call them, y te enteras que ya se va a donde vive. and then you find out that they're leaving to go back home. De hecho, ahora está en el aeropuerto, In fact, they're at the airport as you phone esperando su them, salida. waiting for their flight to take off. Tú sabes que no puede irse sin que tú le hables. But you know you can't let them leave without speaking Así to que them. corres al aeropuerto. So off you go, running to the airport. Le encuentras esperando su vuelo con una Biblia abierta en el regazo. You find them there, sitting there, with the Bible open, Y le preguntas, and you ask them, ¿entiendes lo que lees? do you understand what you're reading? Él diría, ¿cómo podré si alguien no me explica? And they could answer, how can I understand it if no one explains it to me? De modo que tú, igual que Felipe, le So then explicas. you, same way that Philip did, Y él, explain. como el etíope, cree. And he, like the Ethiopian, believes. Pide el bautismo y se lo ofreces. He asked to be baptized and you offer that. Nosotros sí podemos, los que hacen inmersión, no. We can do it. Those that do immersion cannot. Que tenga oídos para oír, que oiga. He who has ears to listen, let him hear. Él alcanza el vuelo que milagrosamente se retrasó. And then he makes his flight, which was miraculously delayed. Y tú alcanzas a vislumbrar lo que significa ser guiado por el Espíritu. And then you realize what it is and feel what it is to be guided by the Spirit. ¿Hubo voces? Were there any voices? Sí, la tuya. Yes, yours. ¿Ocurrió el milagro? Did a miracle happen? Sí, acabas de ver uno. Yes, you just saw one. ¿Quién sabe? Who knows? A lo mejor si la Biblia tuviera una edición después de los hechos,
Maybe if there de was los discípulos de los últimos tiempos, maybe if there was another addition to the Bible that says the acts of the disciples after these times, tu nombre podía estar en algún capítulo, maybe your name would be on one of those chapters, como Felipe. like Philip. Ahora bien, para terminar, no quisiera dejar de mencionar, And now, as we finish, I don't want to, especialmente donde dice que el Espíritu, después de que el etíope se bautizó, when we're talking here about when the Spirit says that after the Ethiopian was baptized, dice con todas sus letras que el Espíritu arrebató a Felipe. it says here that after he baptized him, then Philip was snatched up. O sea que fue milagrosamente transportado. He was miraculously transported. ¿A dónde? Where? Felipe se encontró en un lugar que se llamaba Azoto, He was in a place called Asoto, como a 50 kilómetros del lugar donde estaba dando su mini estudio bíblico. about 50 kilometers from where he was giving his mini Bible study. Hoy en día hemos visto tantas películas de Now we've seen so many films in these Ficción. times, science fiction movies, que a lo mejor a alguien le dices, ¿cuál es tu deseo? Dice, meterme en una de esas máquinas que teletransportan. like we see films with like time machines that can magically transport you. Pero Dios no necesita máquinas para teletransportar a nadie. But God doesn't need any machine to teletransport Él es el anybody. dueño de la creación. He is the owner of creation. Las leyes de la física se doblan ante Dios. The laws of physics bend before him. Así que Dios arrebató a Felipe. So God just moved Philip. Felipe iba rumbo al lugar donde Dios lo quería, evidentemente. Philip was going where God wanted him to, obviously, Y siguió haciendo lo mismo. and he continued on doing the same thing. Y luego se dirigió a otro lugar que estaba como a 130 kilómetros, que es Cesarea de Filipo. And then he had to go somewhere else, 130 kilometers away, which is Caesarea Philippi. De hecho, a Felipe se le encuentra por allá en Hechos 21:8, In verses- como 20 años después, 20 years later in the book of Acts, in verse donde se le 21, ve que se casó, Philip is found in porque Caesarea se le encuentran Philippi, 4 hijas. where he's now married and que has estaban 4 daughters who profetizando. are prophets. Es todo un platillo, pero va a ser para otro día. That's another sermon we'll get into some other day. Así que no hay duda que lo que fue dicho por Pablo There's no doubt that what Paul nos said alienta. encourages us. Cosas que ojo no vio Things that eyes had never seen, y sonidos que ningún oído ha escuchado son las que están reservadas y preparadas para ti, para cuando sounds that estés ear con has Dios. never heard, are prepared for Amén. those who wait on the Lord. Bueno, pues Felipe hizo lo que el Espíritu le pidió. Philip did what the Spirit asked him to. Sin lugar a dudas, todo esto nos pone en claro Without doubt, this makes it very clear to us que el Espíritu that the Spirit dirige a los siervos de Dios directs God's servants a donde quiere y cuando quiere, wherever He wants them to go and whenever He wants them to be there. ya que hay un trabajo desarrollándose por mandato divino Because there's a work that's being developed and folding out, rolling out its plan, a y divine el plan, tiempo aún no ha concluido. and the time has not yet come to its conclusion. Pido al Señor Ask the Lord que tus andares en el Espíritu that your walking or being in the Spirit te permitan día con día, allow you day by day cada vez con más claridad, and each time with more clarity darte cuenta de la realidad que es la intervención de Dios that you en tu would vida, realize the intervention of God in your life, para que te incorpores de manera consciente so that you would join in a conscious way al equipo que fuiste llamado, to the team which you were called, donde Jesucristo, Señor nuestro, where Jesus Christ our Lord es la vida eterna, is eternal life para ti y para mí. for you and for me. Que el Señor te bendiga. May the Lord bless you.